En este video les mostraremos los diferentes triángulos del cuello y los músculos que lo componen. También veremos sus diferentes estructuras y sus contenidos. Por acá tenemos el triángulo anterior. El triángulo anterior está conformado por 6 músculos. Estos son el submentoniano o sublingual, submandibular, carotidio, muscular, homotrapecial y supraclavicular. Triángulo submentoniano. Límites: anterior por el hueso hioides, lateral por el vientre anterior del músculo digástrico derecho e izquierdo y la línea media. Su techo, músculo platisma y hoja superficial de la aponeurosis cervical, y su piso, músculo miloideo. Debemos recalcar que el triángulo submentoniano es impar, todos los demás son pares. Su contenido: venas y ganglios linfáticos innominados. Triángulo digástrico. Sus límites: superior, el borde inferior de la mandíbula; posterior, vientre posterior del músculo digástrico; anterior, vientre anterior del músculo digástrico; su techo, músculo platisma y hoja superficial de la aponeurosis cervical; y por último su piso, por el músculo miloideo, hipogloso y constrictor medio de la faringe. Su contenido: arteria y vena facial en su posición cervical, nervio miloideo e hipogloso, además estructuras como glándula submandibular, nódulos linfáticos submandibulares, porción inferior de la mandíbula parótida. Triángulo carotidio. Sus límites son: por superior, el vientre posterior del digástrico y el estiloide; por anterior, por el vientre superior del músculo homoideo; por posterior, por el borde anterior del músculo esternocleidomastoideo; por su techo, músculo platisma y hoja superficial de la aponeurosis cervical; por su piso, parte de las membranas tiroidea y ogloso contractil medio e inferior de la faringe. Su contenido son: arteria carótida común, se bifurcan una carótida interna en el seno carotidio, carótida externa, tiroides superior, rama de la laringe superior; arteria lingual, facial, faringe ascendente, occipital, vena yugular interna, fascia común, lingual, tiroidea superior, tiroidea media. Nervios: nervio vago, ramo externo del nervio laríngeo superior, rama interna del nervio laríngeo superior, nervio hipogloso, asa cervical y nervio accesorio. Estructuras como la laringe, en pequeña porción; glándulas tiroideas, también en pequeña porción. Músculo homotraqueal o muscular. Sus límites son: por superior, hueso hioides y lateral del vientre superior del homoides; por inferior, borde anterior del músculo esternocleidomastoideo y por la línea media del cuello. Su techo, músculo platisma y hoja superficial de la aponeurosis cervical. Su piso, constituido por esternoideo y esternotiroideo. Su contenido son la arteria tiroidea superior, vena tiroidea inferior y yugular anterior, nervio, asa cervical y estructuras como músculo esternoideo. Homotrapecial. Sus límites: por anterior, el músculo esternocleidomastoideo; por posterior, músculo trapecio; por inferior, vientre superior del homoideo; en el piso, la hoja prevertebral de la apófisis cervical. Su contenido: el nervio accesorio, la arteria occipital, nervio mastoideo, grupo ganglionar, músculo esplenio, elevador de la escápula, escaleno posterior y escaleno medio, y la arteria cervical transversa. Supraclavicular. Sus límites: por anterior, tenemos el borde posterior del músculo esternocleidomastoideo; por posterior, el vientre inferior del homoideo; límite inferior a 1/3 intermedio de la clavícula; y por el piso, la hoja prevertebral de la apófisis cervical. Su contenido: escaleno anterior, plexo braquial,
arteria subclavia, la vena subclavia, primera digitación del serrato anterior y los ganglios linfáticos. Corresponde en superficie con la fosa clavicular. La parte inferior de la vena yugular interna cruza superficialmente este triángulo. La arteria subclavia se sitúa en profundidad estos pasos. Estos están separados por las capas de revestimiento de la fascia cervical profunda, debido a que la tercera porción de la arteria subclavia se localiza en esta región. Suele llamarse triángulo. Y así es como concluye nuestra presentación. Se presentaron Vicente Olivares, Benjamín Maureira y Bastián Valenzuela.